Jesus. Jesus. Dis na Galaxy Radio, Aminata Bangura ripɔt. Di polis dɛnsɛf dɔn bigin actually out of control. Out of control. Pipul dɛn we kam surround dɔn bigin de go out, ɛn naw dɛn dɔn bigin sɛn tear gas against dɛm. Yu si? A lot of di yut dɛn bigin sɛn ston against di polisman dɛn, go ɛn pwɛl sɔm ɔf di saynbod dɛn we tinap, ɛn di polisman dɛn tray fɔ aks dɛn se dɛn fɔ bi kam. Dɛn bikɔm so reluctant, and at the end of the day, polisman dɛnsɛf gɛt fɔ du no ɔda decision bɔt fɔ sɛn tear gas against dɛm. Una de yɛri frɔm di background, and of course, sɔm tear gas shɔt dɛn de actually apin wit di polisman dɛn, ɛn bikɔs most ɔf dɛm bin go out of control. Dis na Galaxy Radio, Aminata Bangura de ripɔt wit mi kɔlig Comrade Baidi Koroma. Ɛn as a de tɔk to yu naw, di jɔnkshɔn dɔn luk klin, as nɔbɔdi nɔ de at ɔl na di jɔnkshɔn ɔf di ɛyapɔt na Lungi, ɛn bikɔs di pipul dɛn bin actually kray se dɛn want peaceful demonstration. Out of peaceful demonstration, dɛn gɛt fɔ sɛn stones against the military and the policeman dɛn, we actually gɛt fɔ lɛf di military ɛn di polis with no option but fɔ sɛn tear gas against dɛm. Ɛn naw, lɛk a de tɔk to una, nɔbɔdi at ɔl nɔ de na di jɔnkshɔn ɔf di ɛyapɔt. Comrade Bai frɔm Galaxy.